Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayubagia pisan titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahinane mangkin Buda Wage wuku Warigadian, tanggal 29 Oktober warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, kawentenan Pura Musem miwah Pura Batu sane magenah puniki sane magenah, pamiarsa. Banjir ageng puniki sane nglintangin ngrusak sawatara wangiang pura, termasuk tembok panyengker, palinggih miwah palantaran punika. Mayadnya majanten wantah pinaka swadarma sane patut kamargiang krama Hindu. Yening prasida kamargiang antuk masal, majanten jagi ngirangin tetegenan krama, pamekas sane kahananipun tuara. Parikrama mawit saking matatah masal, bayuh sapu leger masal, ngaben masal, miwah otonan masal ring pungkuran puniki sayan akeh kamargiang. Yadiastun asapunika, sampun majanten tanpa ngirangin semertin upacara sane kamargiang. Yadiastun mawit saking makudang-kudang soroh, risampune nyarengin pamargin upacara masal, majanten kawentenane dados siki, sagilik saguluk ngremba pamargin karya. Parindikan punika pinaka cihna karumaketan pasemetonan krama, napi malih, prasida ngirangin prabea tanpa nilarin kasuksman pamargin yadnya. Makatah wewidangan ring Bali, ring galah wuku ungkuran, akeh nglaksanayang upacara pangabenan masal. Pangabenan sane kalaksanayang inucap makakantenang nelasang prabea sane ageng. Napi malih, rauh mangkin pangabenan masal sampun pinaka dresta ring Bali, sane ngawinang makatah desa adat ring Bali nampenin indik pamarginnyane malarapan nglaksanayang pangabenan masal, nenten kakeniang prabea utawi gratis. Pangabenan masal gratis inucap, krama nenten wenten malih naur iuran, nanging krama wantah kapatutang antuk ngayah, antuk nyiagayang saranannyane, rumasuk bade utawi petulangan. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, wusan banjir ageng sane nglintangin sawatara wangunan suci miwah palinggih ring wewidangan Pasar Badung miwah Kumbasari inggih punika Pura Taman Beji saha Pura Melanting, Pura Kumbasari kauningan kawentenannyane usak. Ngawit bulan September lintang, wangunan pura sane usak sampun kabecikang, karencanayang kaplaspas ring tanggal 30 Oktober. I Wayan Suwena, Ketua Pengurus Pura Melanting Pasar Kumbasari miwah Taman Beji maosang, upacara melaspas makakalih pura inucap, pacang kamargiang ring tanggal 30 Oktober sane jagi rauh, antuk ngamargiang upacara caru Wraspati Kalpa sane kamargiang ring Pasar Badung. Suwena ngwedarang, pamargin mecikang Pura Melanting miwah Pura Taman Beji sampun kamargiang daweg bulan September ne lintang, antuk ngwigunayang dana wantuan saking Pemerintah Provinsi Bali miwah para donatur. Raris prabea ring pamargin upacara melaspas nganggen dana wantuan saking Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar. Nenten akeh sane kauwah, struktur wangunan kantun pateh sakadi sadurungnyane. Ya, dari pengurus pura karena akan diadakan piodalan pada tanggal 5 November 2025, jadi dapat waktu 1 bulan, kami rapat dengan pengurus beserta kami punya penasehat pengurus, baik Purna Agung Haji Dana. Jadinya kita sepakati bahwa pura itu harus segera diperbaiki, ya, dapat waktu 1 bulan lah. Akhirnya kami mencari, ya, istilahnya pemborong lah yang mau mengerjakan itu. Akhirnya disepakati, pura itu, ya, mampu menyelesaikan 1 bulan. Dan pada akhirnya seperti masyarakat sudah saksikan bahwa sampai saat ini, pura ini sudah 100% sudah selesai dipugar, termasuk Pura Taman Beji. Dan untuk selanjutnya, karena sudah selesai pemugaran, kan perlu dipelaspas. Jadi pemelaspas kami rencanakan tanggal 30 Oktober 2025 ini, kalau kurang lebih dari lebih 3 hari itulah. Jadi untuk Pamlaspas dilaksanakan pada tanggal 30. Pinaka pangayah Pura Taman Beji, Jero Mangku Ni Nyoman Putriani ngawewehin, tios upacara melaspas Pura Taman Beji, taler pacang kamargiang upacara ngresigana saha mapakelem. Judulnya nika, tanggal 30 nika jagi wénten acara macaru resigana sareng pamlapasan, jagi nuntun Ida Betara, nika. Nika di tanggal 5-nya wau wénten nika piodalan di purnama kelimanya nika. Yang seneng, sangat senang sekali udah Ida Betara ampun linggih, ampun linggihnya becik, bagus, enten tiang sebagai pemangku niki senang sekali, berharap ke depannya biar lebih bagus. Upacara melaspas ring Pura Taman Beji miwah Pura Melanting Pasar Kumbasari kamargiang sadurung upacara puja wali nemonin rahina purnama sasih kelima. Paiketan dané ngaptiang, upacara sida mamargi antar tur bencana sakadi inucap nénten malih kapanggih. Sukma, Bali TV. Indik wangunan ring tukad Jalan Teuku Umar Barat. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, But they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Ngepat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, kawéntenan wangunan struktur bertulang kapanggih ring duur tukad ring Jalan Teuku Umar Barat, Denpasar. Kahanan inucap ngedautin manah kramané mawinan wangunan inucap kawangun ring duur daerah aliran sungai utawi das, sané kantun kabecikang olih pemerintah. Anutin seselah ring lapangan, rangka wangunan inucap kapanggih selantang tukad. Kawéntenan struktur punika nangiang manah osah tur rasa jejeh kramané, mawinan sida nyansan nyupitang kawéntenan tukadé. Sawatara kramane maosang, wewidangan inucap pinaka genah embahan toya sane kabuatang, napi malih ring pangraos saba deres. Sakadi kauningin, Pemerintah Kota Denpasar kantun mecikang wewidangan Tukad miwah Das antuk ngwaliang kawigunan ekologis, rumasuk nreptiang wangunan ring kawentenan tukad. Pamargi inucap katincapang, busan nampenin banjir sangkaning cupitnyane genah embahan toya, saha wesanan alih fungsi lahan, tur pawangunan sane nenten anut sareng uger-uger. Krama ngaptiang, pemerintah digelis tedun sadurung struktur bertulang inucap dados wangunan permanen, sane sida ngaonang embahan toya saha ngusak tatanan das. Ring kawentenan sasih sane nenten janten, uratian ring wewidangan Das sakadi ring Jalan Teuku Umar Barat, dahat kabuatang mangda Denpasar sida nepasin bencana banjir. Hendra, Bali TV. Indik nelebang gegira Sumpah Pemuda, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Datang dan kunjungi Festival Anggrek Kembali 2025, tanggal 1 hingga tanggal 7 November tahun 2025 di Taman Werdi Budaya, Art Center Denpasar. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, Penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Ring tengahing era Pamiarsa, pakéling Hari Sumpah Pemuda kalaksanayang nyabran warsa pinaka salah silih sinunggil madué kapuruan sané kabinekayang bangsa Indonesia. Yowanané mangkin ring nengahin panglimbakan teknologi miwah globalisasi lan gegira Sumpah Pemuda patut sayuakti katelebang antuk nampénin alikan jaman. Ring tengahing era digital, pakibeh pinih ageng, majeng pasikian inggih punika polarisasi, tur nglimbaknyané gatra sané nénten janten utawi hoaks. Yowanané mangkin sida dados bénténg pasikian ring ambaralaya, jakti-jakti nelebang pasikian maartos nglawan hoaks. Yowana mangda madué kawagedan literasi digital sané kritis, antuk nyelehin gatra, ngrereh sané pastika, tur ngwangdéang panglimbakang gatra kaon punika. Toleransi ring media sosial, sida becik nampénin suku agama sané mabina-binayan, panampén indik politik ring media sosial. Sumpah Pemuda ngicénin peplajahan antuk masikian, yadiastun rauh saking kahanan sané mabinayan, sané pinaka etika berkomunikasi ring ambaralaya. Jadi kalau menurut saya itu makna Sumpah Pemuda di era digital yang sekarang atau orang-orang sebutnya itu Gen Z itu lebih ke gimana sih caranya kita untuk membuat digitalisasi itu menjadi positif seperti yang orang-orang bisa memanfaatkan teknologi untuk membuat konten-konten edukasi, untuk mengajak sesama untuk meneruskan budaya-budaya yang ada di Indonesia. Harapannya tidak hanya sekedar menggelorakan dengan upacara saja, mungkin kita juga bisa membuat perlombaan mungkin ya, perlombaan-perlombaan yang berkaitan dengan Hari Sumpah Pemuda. Satu Tanah Air, sida katelebang becik nglintangin karya miwah inovasi antuk majuang bangsa. Yowanane, kaaptiang sida dados pangripta, nenten wantah konsumen teknologi. Lianan punika, taler medalang produk lokal, bangga nganggen tur mromosiang produk anak bangsa, sane becik antuk majuang perekonomian nasional, malarapan antuk nelebang becik gegiras Sumpah Pemuda duk 1928 ne lintang, taler becik antuk nglimbakang kawagedan adaptasi teknologi ri tepengan mangkin. Pemuda Indonesia dados pamucuk ring sajeroning manggih visi Indonesia Emas, warsa 2045. Ekayana, Bali TV. Indik mastikayang toya bersih ring Buleleng, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, pangrauh sasih panes sane nglintang suwe warsane mangkin, ngawinang debit toya saking genah witning toya ring Kabupaten Buleleng ngidikang. Punika mawinan pangupaya kautsahayang olih Perumda Tirta Hita Buleleng, mangda kramane sida ngamolihang toya bersih. Sasih panes sane nglintang taler kaedin antuk masan kering, kanan inucap ngawinang kramane nampenin masan kering ring Buleleng. Debit genah witning toyane wantah 20%, raris pabuat toya kramane nincap. Akeh krama sane makaeng, mawinan toya PAM nenten sida nglimbakang toya ring galah produktif. Nampenin pakaeng kramane inucap, Direktur Tirta Hita Buleleng pinaka pengelola air minum ring Buleleng, ngaptiang majeng kramane mangdane nampung toya ritatkala embahan toya PAM tios ring galah beban puncak. Punika kamargiang mangdane samian wewidangan ring Buleleng sida kalimbakang toya bersih nyabran rahina, yadiastun antuk magiliran. Lakukan pengaturan aliran air. Jadi, agar dalam seharinya pelanggan dapat air. Itu yang utama. Jadi nggak sampai nggak dapat air. Makanya, akan gangguan di waktu beban puncak mungkin kalau kita hidupkan secara bersamaan. Makanya kita akan atur alirannya pada saat kita defisit, kita akan atur alirannya, jam-jamnya, sehingga dalam sehari seluruh pelanggan dapat air. Itu prinsipnya. Itu berapa lama kira-kira akan mengalami hal seperti ini? Ya, biasanya sampai puncaknya di November biasanya. Ya. Berarti sudah setiap tahun memang sudah Setiap tahun, setiap tahun. Ya. Paiketan dané kantos mangkin, rajeg mautsaha antuk ngatur tekanan air ring samian wewidangan mangda imbang, saha nyelehin tekanan ring samian titik manometer sané mapasang. Kantos mangkin, kantun kautsahayang debit air sané anyar, sakadi panglimbakang spam Camplung, spam Ambengan, tur Pegadungan anggén nincapang kapasitas produksi. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh teranyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangrema Orti Bali ngaturang suksema antuk ratian Ida Dané, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.